Lakhain ko rapho Nilip constituency ka parlo sarthi tokbi LP school a hemalong pai chikloni phai kretrogar ni anelo por phai kresia porpen kewangji Nilip along ke paman ponji Ingdeng thongke ba ke thom Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei pen patirpi ponsi Karbi Riso Nimso Rong aje katalon ponji aphan adim maklong aporani lapen misen pen ke paman ponji aphan lapen Tirikam amei ke seng mek ke padupon Tirikam amei ke seng bonalong mai ke chari pon lake Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei phu sujiti monga hin pensi mai chari pon lo lapen mai ke phalam the ke than pon lake mate aluhi ke pachini pon abang phulaki kongchun bang Jonathan terona hin pensi jaimek pichun pon lo labang sohot aluhi sarpo amana peng pen kachitong dun Nilip Education Development Block Chairman George Rong pi chetong dun si maya long lam the ke jai pon ke Jutang le kavelote khai pu kachi pudun jita asimbon avidet ason po lasi ili karbia khai ke khai so sita Jutang jubat lun lam tomola pen pindeng sompot kaduk kaveta choklin binong ilitum karbia khai atum ke pusi lam the jaipon labang so mai long kachi tong dun KCR Central Committee pen Sonjoy be Francis Timong Nilip Havar Karbi Rong asar amei phu Raj Teron Kong Chunbang Horen Rongphar Rap Chunbang Stevenson Teron Sarthi Tokbi Rong asar Monson Tokbi Wilson Crow Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Nilip Aro amei phi Milika Kropi Yup Tokbi lapen Ongdung Jutang Jubat Kaching Hon Man Peng Kedo Bang Tho Bang Phiatum Chitong Dun Rinti Non Nilip Havar along ke paman ponji kewangji Zonal Karbi Youth Festival mate Ingdeng thongke pra ke thom Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei Karbi Riso Nimso Rong aje ke paman ponji ani lake non kewangji chitia cheklo ni phai ingkora nerkep ingkora sirkep lapen thongkep mi thoma pharman pedopon po ke padopon je adim lake chokiola Havar sarthi tokbi arong ke parlo Public Health Engineering pathua klamalongsi adimaklong jongpon tanglo Tirikam amei ke seng ponalong yup tok bia phan mai phu pekpon Sarnok Singnara phan Kongchun bangar pu pekpon Rup Sing tok bia phan Rap Chunbang kaduk ave chidon sar lapen apuna chak ke chokobang phu atuma phan arpu pekpon tanglo labang solong Nilip MSc Pobitro Rong pia phan Financial In Charge Chief Convener apu pekpon lo Nilip Education Development Block Chairman George Rong pia phan Avis Co-Convener pu arpu pekpon Chokiola Town Committee Chairman Vincent Ronghang Abarim MAC Samson Tiso Kensing Terang Rongasar Monson Tokbi Pandalan Light In Church Convener MAC Pobitro Rongpi Co-Convener Harmon Tokbi Lapen Nogen Terang Tirikam amei ke seng jaimek kadukave chingwai sar lapen chedon sar pensi kaprek arpu pekpon long pamilo lapen isi birta ke milake Miss Nilip lapen Mr Nilip kachepati sidami paduponji lapen nong phan Nilip Ruwe Cine Production a CEO malong timung pen pajir dunpo loke chali klim somaratum bi hek pen ha college ke chali bomatuma phan hirjir ki hir ketok lapen tomo ketok kachepati paduponji lapen nona phong ke chengsi mai sekaphan magazine mate Lokimo peklang pon igji pusi pherangke thengno Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei phu sujiti monga hin pen klardak abirta nang pachini dun Thom Ingdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong aje Nilip Havar long ka paman pon jia dim la ke chuke hola angkang arlo ke do sarthi to bia rong along si paman pon po adim la angpangke Public Health Engineering playground pathu klam si paman pon po ka paman pon ji la bangke September 28 29 30 2025 abang suar ni si lani thong phasi peman pon po asi jasimet pen la social media chatai kan punon press media punon print media pen punon rat phan ka chungri ke la pui hello mo la Havar Karbi Riso Nimso Rong aji nang ni lo tang ke nang li tumta jutang phan mathara kaduk avita na chitu te je phan si non pen da Karbi Jutang Asong Nilip Havar mai kan nang li tum ka kawe phan chungri lo nonamat
lapuson sponsorship program bang ke non marka ticha ka belang sita ruwe sini production pen tuwe Nilip han phun nang lolo ruwe sini production nang owner mata CEO ake hai malong timo alang ni pen na pachini bang la hello ruwe sini production pen pining asengkan hongke ba thang Ingdeng Havar Karbi Jutang Asong jelong Miss Nilip la pen Mr Nilip labang so akacipati taman ponji pusi alang lipian nang cicak dulu lah si labang ke rumah seni production si sponsorship people fokus lang tinggi tanang balik. Tokyo la pen Sonjit Crow la pen Koila Mati pen Samson Ingti Karbing Long Life.